Diyos marahay na aldaw po sa saindo gabos. Ngunyan iyo po ang solemnidad kang ipipanya kan sa tuyang kagurangnan. Iayon ta po sa banal na Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat idinudulot po ni Kang Bunyag family, ni Doti Monte, Bagadyong family, Lenny Atole, Norma San Benaventura. Siring man po, misa pasasalamat in honor of Saint Joseph being offered by Llantero, Prado, and Dicena family. Pasasalamat man po for passing the board exam of Melvin. Birthday blessings of Arnaldo II Bunyag being offered by Sister Benang. Thanksgiving Mass being offered by Anotay family. Misa pasasalamat dulot ni Brother Ruel Ricafrente as in birthday blessings of David Pornoles, ini-offer man po kang Pornoles family. Sa tuya pong special na intentions, sa mga minasunod, safe and good health of Rosalia Asense and Villaferte family, and for complete healing of Richelle Silverio, being offered by Janet Villaferte. Safe travel and good health of Jerome Rodriguez. Safe and good health of Maria Faye Dona and Biel Maria Rodriguez being offered by Sis Benang. For safe and good health of Carmen, Cindy, Arnaldo II, Arnold Kirby Bunyag being offered by Bunyag family. Fast recovery of Ryan San Benaventura, idinudulot po ni Norma San Benaventura. Good health and for prosperous New Year, dinudulot po kang Robredo and family. For good health, safety, and financial blessing of Mary Jane Prado, Roderick Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, Judy, Luis, Marie, Baby, and Joseph, idinudulot po kang Llantero, Prado, and Dicena family. For good health of family Anotay. Sa marahay na pag-iribanan in the Jennifer, siring man po for the eternal repose of the following souls, Rolando Jr., idinudulot Bunyag family, Teresita by Alcisto family, Gloria, Amado, Fermin, Lucena, Daniel, Abelino, Santos, Juliet, Renato, asin kang gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot ni Paulino San Lorenzo. Sa kalagman po ni Saturnina, Gregorio, Pablita, Jose, Epipanya, Antonio, Ronald, J, Yolanda, Juan, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, kang LLFC and CRC members, dinudulot po kang Llantero, Prado, asin Dicena family. Sa kalagman po ni Mary Christine, dinudulot ni Maria Capistrano. Siring man po sa gabos na kalag sa purgatorio, idinudulot nila Green Clarina, Fe Bagadyong, Lenny Atole, asin Nits Abio. Ngunya na Domingo, ang solemnidad kang Epipanya, ang manifestasyon o ang pagpahiling ng kagurangnan sa gabos na nasyon sa bilog na kinaban. Ang pagkamundag ni Hesukristo, nahiling kang mga tao sa mataning pagtubod. Paladan itong mga nahiling asin nagtubod siring kantulong hadi. Ang ebanghelyo ngunyan, magpapahayag kang istorya kantulong hadi na hali sa sirangan. Melchor, Gaspar, asin Baltasar.
tulunghade na may mga kabatiran sa kasaysayan kang kinaban. Asin malaad ang pagtubod sa panugang kaligtasan ning Diyos. Tulong tawong madunong, naghanap kay Jesus asin kan sa indang nakua, sinda nagsamba. Tulong hadi na may darang tulong regalo sa hadi kang mga hadi. Bulawan para sa hadi, insenso para sa padi, asin mira para sa propeta. Si Jesucristo mananggad ang ilaw na nagbabanaag sa katikluman ning kinaban, asining sa tuyang pagkabuhay. Siya ang kaligtasan ning gabos ng mga tao. Arog kang tulunghade, sunodon niyato ang bituon, na iyo si Kristo. Mag-iba kita sa inda, sa dalan na sa indang pinagbabaklayan, sa paghanap kang pagparatubos ning Israel. Idulot niyato ang misang ini, ang sa tuyang regalo ning bagong pagkabuhay. Maging ilaw kita ning kabanalan, asin katanosan sa satuyang kapwa. Ang mamamayo po kan satuyang Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Ryan Fenis, Cura Paroko kang St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Matindog na po ang gabos, asin aawiton ta ang awit sa pagpuon. Sangaran kadama asingkan aki asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangdan ta ang pagkamot kan Dios asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Idulot man po niya to sa mahal na Dios ang sa tuyang mga personal na mga intensyon. Mga tugang akontan sa itong mga kasalan, tanga ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kabus po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Baherak man lugot sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Kristo
sana anorok kahalang ka. Yesu Kristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos Ama sa langit, sa liwanag nin sarong bitoon, ipinahayag mo sa banwaan ang say mong bugtong na aki. Sa liwanag nin pagtubod, dara kami sa kamurawayan sa langit. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay sinagahade, kay bamo asing kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Hali sa pagkabihag, ang mga Hudiyo nagbaklay pasiring sa Jerusalem. Tanganing mag-atang nin pasasalamat. Sa enot na babasahon, ipinapaabot ang kamautan, nalugod ang gabos na tawo, makaiba sa pagbaklay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Ang mahal na Diyos nagpahiling sa to, sa paagi ni Jesucristo, na nagtaong liwanag sa kadikluman, kang kamugtakan ning katawuhan. Himateon ta po ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bumangon ka, Jerusalem, asin lumiwanag. Duminatong na ang sa imong ilaw. An kamurawayan nin kagurangnan, minasirang sa imo, minsan nga ni ang daga, natatahuban pa kan banggi. Ang mga banwaan, natatahuban pa kan diklom. Sa imo, minatindog an kagurangnan. Sa imo, minapahiling an sa iyang kamurawayan. Ang mga banwaan, minadulok sa imong liwanag, asin ang mga hade, sa imong nagliliwanag na banaag. Itingkalag mo ang sa imong mga mata sa palibot. Ang gabos nagtitiripon asin nagdodorolok sa imo. Ang sa imong mga aking lalaki hali sa harayo. Ang sa imong mga aking babae dinadara sa mga takyag. Ini mahihiling mo asin sa imong ikakaugma. Magsusumpay sa kaugmahan, huli taang mga kayamanan sa dagat, mapapasa imo, asin mga kayamanan sa banwaan, maabot sa imo. Maabot sa imo dakol na mga kamilyo, hali sa Midian, asin sa Epha, ang gabos sa Siba, madatong. Magdadara nin bulawan, asin kamangyan, asin maawit, ning kaumawan sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sasambahong ka kagurangnan, kan gabos na banwaan. Sasambahon ka kagarungnan, kang gabos na banwaan. O Diyos, itao mo sa hade ang kahatulan. Sa aki kang hade ang sa imong katanusan. Nganing matanos na hatulan niya ang sa imong banwaan. Asin ang sa imong mga dukha, matanos na hatulan. Sasambahon ka kagurangnan, kang gabos na banwaan. Sa iyang mga aldaw, mamumurak ang katanusan. Asin katuninungan, sagkod sa sulnop na anbulan. Maghahadi siya poon sa dagat, sagkod sa daga. Poon sa dakulang salog, sagkod sa puro nin daga. Sasambahon ka kagarangnan, kang gabos na banwaan. Mga hadi sa Tarsis, asin sa mga baybayon,
mabayad ning buhis sa saiya. Mga hadi sa Sheba, asin sa Siba, madarang mga dulot sa iya. Sa atubang niya, gabos na hadi maluhod, gabos na banwaan malingkod. Sasambahon ka kagarangnan kang gabos na banwaan. Sa ikaduhang babasahod, ipinapasabot sa tuya na ang Diyos nagpamidbid kan sa iyang sadiri, huli si Jesucristo, bakusan ng piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawuhan. Huli kay ni ang mga pagano nagkaigwaning kahirasan sa panuga ning Diyos na ginibo sa mga patriarka. Kita inapod ning mahal na Diyos, hali sa kadikluman, huli kan sa iyang mabanaag na kaliwanagan. Maging makusog man lugod kita sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Himateon ta po ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Sa paghuna ko, aram na nindo ang grasya na ipinaniwala nin Diyos sa kuya, mapadapit sa indo. Sa paagi ning sarong kapahayagan, ipinapamidbid sa ko ang misteryo na ipinaliwanag ko pa sana sa inda. Ang misteryong ini nangunyan ipinahayag sa tabang kan Espiritu, sa iyang mga banal na apostoles asin profetas. Kaidtong panahon, dai ipinamidbid sa kiisayman, ang misteryo na ang mga pagano, mga kapwa tagapagmana, mga kabtang nin saro sanang hawak, asin kaayon sa saro sanang panuga, ki Kristo Jesus, huli sa Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus namundag sa Belen nin Judea, kan panahon ni Hadeng si Herodes. Huli ka ini, duminatong sa Jerusalem ang mga mago hali sa sirangan asin naghapot. Sa inamundag an hade kan mga Hudiyo, nahiling mi ang pagsirang kan sa iyang bituon asin napadigdi kami sa pagsamba sa iya. Pakadangog ka ini, kinabahan ang hadeng sa Herodes asin hinapot kung sain mamumundag ang Mesiyas. Simbag ninda sa Belen nin Judea, siring sa nasurat kan profeta, asin ika, Belen, daga ni Huda, ikabako ang pinakasadit na banwa nin Huda, sa imo magikan ang leader, na iyo ang magiging pastor nin sa kong banwaan, Israel. Hilom na ipinapod ni Herodes ang mga mago,
asin naaraman sa inda kun kaso arin nagsirang an bituon. Sinubol niya sinda, asin sinabihan, paduman kamo, asin hanapon nindo an umboy. Kun mako anindo, paisihon nindo ako, takuman maduman asin masamba sa iya. Sa sinabing ini kanhade, nagralakaw sinda asin uya na an bituon na nahiling ninda sa sirangan, nanginotan sa inda sagkod na uminuntok sa tangod kan kinamumugtakan kan umboy. Ikinaugma ninda na nahiling giraray an bituon. Paglaog ninda sa harong, nakuan ninda an umboy, kay ba si Maria na sa iyang ina. Nagluhod sinda, asin nagsamba. Binuksan ang mga dara, asin nagdulot nin bulawan, kamangyan, asin mira. Sa pangiturogan, pinatanidan sinda na dain na magbalik kay Herodes, kaya ibang dalan ang sa indang inagihan, pagpuli ninda sa saindang banwaan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, sa tuya po mga tugang na ipinagsisilibrar ang solemnidad kan Epifania kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Ang tataramon pong Epifania, buot sabihon, pagpapahayag o kaya pagpapahiling kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus sa gabos na nasyon sa bilog na kinaban. Enot na nagpahayag ang umboy na si Jesus sa mga pastores na nagsungko o nagbisita sa saiya. Ngunyan si Jesus nagpahayag kan sa iyang sadiri bilang tagapagligtas sa mga hintil, buot sabihon sa mga bakong Hudiyo. Asin siya po nagpahayag sa mga nagsungko o nagbisita sa saiya. Asin sabi digdi, ang nagbisita sa tuyang kagurangnan, mga mago na hali sa sirangan. Traditionally po mga tugang, ang solemnidad kan Epifania kan sa tuyang kagurangnan, inaapod man niya tong kafiestahan kan Three Kings, di ba po? Tulong hadi. Pero tulong hadi daw talaga ang nagsungko o nagbisita sa tuyang kagurangnan. Kung babasihan niya to mga tugang ang Ebanghelyo, dadarahon kita sa katotoohan na bako man talagang mga hadi ang nagsungko sa tuyang kagurangnan. Kundi sinda po mga mago, magi, buot sabihon, wise men from the east, mga mago na hali sa sirangan. Sabi nga ni mga tugang sinda da ang mga astrologers, nindot hinihulita may kaaraman sinda, mapapadapit sa mga heavenly bodies, arog ngayakan mga bituon. Kaya bako man mga hadi ang nagsungko sa iya, kundi mga mago na hali sa sirangan. Sinda po mga tugang mga mago na hali sa sirangan. Sabi, hali da sinda sa Persya. Ngunyan po ang Persya, iyo po ang nasyon kan Iran. Ninhuli ta ang tataramon po na mago o kaya magi, nag-originate po sa Persya o kaya Iran. Igwaman po nagsasabi na sinda po ngaya hali sa Babylonia, ninhuli kan sa indang kaaraman, mapapadapit sa mga stars, mga bituon. An ibaman po nagsasabi na sinda po mga tugang hali sa ibang lugar, arugan sa Arabia, sa mga siguro sa mga Arabian countries. Ninhulita ang mga idinulot ninda arugan bulawan, kamangyan asin mira, makukuada sa Arabia. Pero bako yan mga tugang anpunto. Anpunto iyo po ini. Sinda po mga pagano. Unwise men from the east, mga mago na hali sa sirangan, sinda po mga pagano. Buot sabihin mayo sinda ning binibistong Diyos. Asin, bako sa nang mayo sindang binibisto na Diyos, kundi mayo po sindang relihiyon. Pero ang makangalas-ngalas mga tugang, hinahanap ninda ang umboy na si Jesus. Asin sabi po digdi, aram ninda na
an umboy, iyo an hade, kan gabos na hade. Kaya sabi nga ni, hinahanap ninda si Jesus, tanganing sambahon an satuyang kagurangnan. Ano po ang dakulang tabang sa mga mago, tanganing makuan ninda ang kinamumugtakan kan satuyang kagurangnan. Ang naggiyas sa inda, iyo ang dakulaon na bituon. Diba? Maliwanag na bituon. Asin ginayahan sinda, tanganing makuan ninda ang kinamumugtakan kan satuyang kagurangnan. Because of the star, kaya nakuan ninda ang umboy na si Jesus. Mga tugang sa satuyang pagkabuhay bilang mga Katolikong Kristiyano, saro sa na dapat ang tunay na star kan satuyang buhay. Ang tunay na bituon kan satuyang buhay, asin mayong iba, kundi ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Ang pangaran pong Jesus o kaya Jesus, Jesus means God saves. Ang Diyos na mapagligtas. Kaya sa pangaran ni Jesus, maintindihan niya to. Kung ano talaga ang misyon kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Ang sa iyang misyon, tangani na iligtas kita sa korip na ning kasalan. Asin ikaduwa, tabangan kita, tanganing makabalik sa satuyang Ama na yaon sa langit. Kaya, kung gusto niya to na makaduman sa satuyang Ama na yaon sa langit, igwanin star na dapat maggiyas sa tuya. Asin ang star na iyan, iyo ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Lugod mga tugang, si Jesus, iyo ang tunay na maging sentro kan satuyang pagkabuhay. Tapag si Jesus ang sentro kan satuyang pagkabuhay, bako sa nang mabubuhay kita sa kabanalan, kundi dadarahon kita sa iyang kahadean sa langit. Ang ikaduwa po mga tugang na punto na pwede niya itong manukdan digdi sa tuyang ebanghelyo, iyo po ini. Kanakuan na po kan mga mago na hali sa sirangan, an umboy na si Jesus, ano tulos ang ginibo ninda? Nagluhod, asin nagsamba sa umboy na si Jesus. Ang pagsamba, gawi nin, di ba? Adorasyon, di ba? Pagsamba, asin mayong ibang sinasamba kundi ang mahal na Diyos. Kaya aram kan mga mago na hali sa sirangan, na ang umboy na si Jesus, bako siya na siyang hadi, kundi siya po Diyos. Sa satuyang pagkabuhay mga tugang, lalong-lalo na yaon na po kita sa New Year, ang 2021, halion niya to ang mga Diyos-Diyosan niya to sa buhay. Asin ibugtak niya to sa tuyang buhay, ang tunay na Diyos, ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Ang tunay niya tong Diyos, bakuan sa tuyang trabaho, bakuan namumuktan niya to sa buhay, bakuan kwarta, bakuan material na kayamanan, bakuan mga ambisyon niya to sa buhay. Ang tunay na Diyos na sa tuyang sinasamba, iyo ang sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya tinutukduan kita kan mga mago na hali sa sirangan, kung si isay ang tunay na dapat niya tong sambahon sa buhay, ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Asin ang panghuri po mga tugang na punto, na pwede niya tong manukdan sa satuyang ebanghelyo ngunyan, iyo po ini. Ano ang idinulot kan mga mago na hali sa sirangan? Tulo po. Kaya nga ni nagsasabi sin, the three kings ngaya, tatulo ang sa indang irinigalo sa umboy na si Jesus. Pero, daiman talaga niya to aram kung pirang mga mago na hali sa sirangan ang nagsungko sa tuyang kagurangnan. Basta ang sigurado kita, tulo ang pinagrigalo. Idinulot sa umboy na si Jesus. Not bulawan, gold. Ang bulawan mga tugang minasimbolo na si Jesus sarong hade. O kaya dinulutan ninda nin gold, nin bulawan si Jesus, taaram ninda na si Jesus, hade, kan gabos na hade. Ikaduwa, kamangyan, frankincense. Ang kamangyan, minasimbolo na si Jesus, padi. Ang halangkaw na padi. Asin, ang ikatulong idinulot ninda, mira, mir. Ang mira, ginagamit sa pag-imbal sabunin gadan.
Kaya ang mira, minasimbolo na maabot ang panahon si Jesus magsasakit, magagadan, tanganing magkaigwa kita nin kaligtasan. Mga tugang, ano ang idudulot niya to kay Jesus? Bako na pong bulawan, bako na pong kamangyan, bako na pong mira. Ang idudulot niya to kay Jesus, ang satuya mga puso. Mga puso na bukas sa pag-ako kay Jesus na satuyang kagurangnan. Lugod, bukasan niya to ang satuyang mga puso, tanganin na si Jesus, tunay mananggad, mag-erop, asin darahon kita sa satuyang goal sa buhay na makaibahan niya to siya sa iyang kahadean, duman sa langit. Bendisyonan kita, kan mahal na Diyos. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin da inay hiling, asin sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Dios. Asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halik sa kalangitan, asin nalilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukong sa mga buhay asin mga gadan. Ansayang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahiga ko nin pagtubod sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibigita sa Ama niyato na yaon sa langit, ipinahayag niya ang sayang bugtong na aki, liwanag din mga banwaan, tanganan gabos na mga tao, magin mga aki kan Dios, asin magkamit kan kamurawayan, kan sa iyang kahadean, ang satuyang sabihon sa lambang pag-arang, himatea kami kagurangnan. Hematea kami, kagurangnan, ang simbahan na iyo ang tinugon na maghulit asin magdarakan mga tao kay Jesucristo para tubos nin kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An mga dai pabunyag, an mga daing pagtubod, na makuan dalan, an katotoohan, asin an buhay na iyo si Jesucristo, hade nin gabos na banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An satuyang banwaan na makautob kan sa iyang misyon, sa pagbalangibog kan pagtubod, digdi sa satuyang runa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. An mga misyonero, naan sa indang kapagalan, asin kahigosan, pagmahalon, asin tabangan kan mga Katoliko, sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Himatea kami kagurangnan. Diyos na makakamhan, danay an sa imong pagtabang samo, nakikamaherak kami na ang ilaw na sa imong itinalaga sa pagpahayag sa mga banwaan, magliwanag sa inda, tangaling tumubod na ikaantunay na Diyos at asin sa imong sinugo sa Jesukristong kagurangnan niya mo. Amen. Matukaw po.
tindog po ang gabos. Magpamibikaw mga tugang talansa ko, asanin sa indong atang mako malugod, kan Dios amang makakamhan. Ako manlugod kang kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako an sa mo mga dulot, bako ng bulawan, kamangyan asin mira, kundi an sa mong pagtubod, pamibi asin pagkamuot, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Itas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitangon yan, ipinahayag mo diyan kay Kristo, ang misteryo man sanakan sa mong kaligtasan, tangaling maliwanagan ang mga nasyon, asing kan magpailing siya sa pagkatawo ming magagadanon, binago mo kami sa kamarawayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya, kay bakan mga angheles asin arkanheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos langit no na hukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanangadan banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring nabot, pinasuluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taynan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danin natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagkibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurang na ipinapamareta mo. Ang pagkabuhay mo imat, ipinapahaya. Sakot na
Kaya kami nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Kirom dumakagurangnan an sa imong simbahan, e nakalakop sa bilog na kinaaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girom dumas sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, e nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mahagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin parehawi pagkarahasan sugon, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan mogmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Asin ang kapangyarihan
Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboron niyog, sosog sa imong kabuutan. Ika na buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuinungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be Peace with be you. with you. Peace with you po. Peace with you. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pabanggi kan kordero. Baka kung maninigo, ay ka magdagos sa kuyan harong, alagad magtaram kasana, asin ang sakong kalag, maumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos, danay at sinminsan saen, tabayin kami kan sa imong langit no laliwanag, tanganing malinaw ming mahiling, asin maludok ming sambahon, si Kristo sa misteryong ini, nakaiban pagtubod kan mga hade na nagsamba sa iya. Huliman sa naki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pagpangadji kang Oratio Imperata. Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Gabos po kita, Diyos na sa mong Ama, minadulog kami sa imo sa mong pangaipo, hinaagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, ay naglalakop ngunyan, asin nagdadaranin kagadanan. Minagad kami kan sa imong tabang, para sa mga taong naghihingowa, sa pag-adal kan hinalean, kan hiro, asin paglakop kaining pandemya. Giyan mo ang mga kamot, asin isip kan mga eksperto sa lod, tangalin sindaman makatabang din may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi man niya mo ang managlilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tangalin na makahanap sindalin bulong sa helang nadara kaining pandemya. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tolos. Tawan mo kami nin biyaya na maghingowa para sa karen kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. O banal logon ni Jesus Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw po nguna para sa nagkapirang anunsyo. Pasalamatan ta po ang satuyang naging celebrante ngunya na aldaw. Iyo po si Reverendo Padre Ryan Fenis. Siya po ang kura paroko sa St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw. Siring man po ang satuyang mas sponsor. Iyo po si Mr. Arnel, asin Mrs. Mila Rubio, asin ang sa iyang pamilya. Siring man po ang satuyang choir. Iyo po ang CRC Youth Choir. Salamat man po sa akolito, ang mga nagbasa, asin ang ministro like ko. Siring man po sa presensya kang Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang mga pag-iriba. Asin ang gabos po na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indogabos. Siring man po, pasalamatan taman ang manimahento, asin pag-iriba, kan Converge Channel 9, sa padagos na pag-aire kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Dominggong aga. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Pakisearch lang po ang misa ning banwaan, dahil po paglingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabiristo, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na daay makaka-attender kan Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para po sa huling bendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. O mahal na Diyos, bendisyonan mo po ang lambang saro sa muya, bulungon mo kami sa muya mga kahilangan sawak asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo, kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.